Сылдьыт биһи үрүлэ дьүргэбитин салҕаан ылан барабыт. Ол курдук бу саха ырыата барахсан хайа да бэйэлээх тоҥ сүрэхтээх сүрэҕин улларар дьикти алыптаах. Онтон бүгүҥҥү киэһэҕэ эһиги сылайбыттар сылааҕытын таһаардыгыт, кыһырбыттар кыһырбыкын кыйдаатыгыт, уордайбыттар уордайбыкытын уҕарыттыгыт. Ол эбэтэр эһиги бүгүҥҥү киэһэҕэ олус үчүгэй настырыанньаны оҥоһуннугут. Бу курдук үчүгэй настырыанньалаах кэлэр 21 үйэҕэ үктэниҥ дэммит, бэйэбит баҕа санаабытын эһиэхэ тириэрдэбит. Уонна эһигититтэн салгыы биир боппуруоһу ыйытыам этэ. Эһиги искитигэр холостуой кыргыттар бааллар доо? Барбыт диэн эмээхситтэр кытта хаһыытаһаллар. Дьол тиһин буоллаҕа буола билигин хас хаһыат аайытын билсиһии кулуба диэн тэриллэр буолла. Онтон көҕүн көттөҕүнэ көппө оргуйар диэбитини биһиги билсиһии кулуба тэрийбиппитигэр алдьархайдаах элбэх суруктар киирэ тураллар. Онтон билигин эһиэхэ аҕыйаҕы ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Онон холустой кыргыттар үчүгэйдик истэргитигэр ыҥырабын. Бастатан туран, үрдүгүм биир метр 99 сантиметр, зодиагым игирэлэр, дьүһүнүм, хараҕым аҥара күөх аҥара суох. Баттаҕым эмиэ суох, тииһим ордьоҕор этэ түспүтэ. Уон кылаас үөрэхтээхпин, хонуу сиргэ олоробун, иллэҥ кэммэр ону-маны гынабын, сайын сөтүөлүүбүн, кыһын утуйабын. Саамай сөбүлүүр дьарыгым асааһын, сүүрбэ саастаах кырыһыабай кыыстан хаартыска күүтэбин, суруга наадата суох. Дьонун сүүрбэ саастаах кыргыттар баар буолахын, баһаалыста биһини кытта билсээриҥ, биллэн туран хаартыскаларгытын наайыккытый. Иккиһинэн, сааһым орто, уҥуоҕум орто, дьүһүнүм орто, үөрэҕим орто, буочарым орто. Олоҕум таһыма эмиэ орто. Орто соҕус дьахталлартан сурук күүтэбин. Онон орто уҥуохтаах кыргыттар санааҕытын түһэримэҥ эһиэхэ да ыалдьар эрбэттэрэ бааллар эбит. Үсүһүнэн, үрдүгүм сылаайы аччаан иһэр, тииһим суох, сааһым халыҥ хаардьыл уончалаах уол этим, ыал буола иликпин, иллэҥ кэммэр табахтыыбын, утуйдум эрэ баттатабын. Саамай сөбүлүүр дьарыгым оһох иннигэр олоруу, бэйэбин кытта саастыы пенсионеркаттан хаартыскалаах истиҥ сурук күүтэбин. Элбэх сиэннэрдээҕэ мэһэйдээбэт, бу баабыска үөрэр дүгэрэр эһэ. Дьэ кэллэхинэ мин бу киһиэхэ аатын хайаан да биэриэм диэн эрэннэрэбин. Төрдүһүнэн, үрдүгүм биир метр 66 сантиметр үс миллиметр, зодиагым балык, үөрэҕим ситэтэ суох орто, дьүһүнүм, сирэйим уһуна 30 сантиметр. Кэтитэ 15 сантиметр. Баттаҕым хара, бытыгым маҥан. Таптыыр идэм эргэн, таптыыр өҥүм эриэн. Олорор сирим суох, дьиэлээх-уоттаах массыыналаах дьахталлартан сурук күүтэбин. Трактордаахтар суруйбаккытыгар көрдөһөбүн. Онон трактордаахтар баһаалыста беспокойы гыммаккытыгар көрдөһөбүн. Дьэ бу курдук суруйаллар биһиги Сахабыт сирин араас улуустарыттан күүстээх ыҥырдарбыт, онтон күлүү-күлүүнэн, оонньуу-оонньуунан бу суорумньуттан билсиһи кулубуттан олус элбэх киһи бэйэтин дьолун буланарын бэркэ диэн билэҕит. Онтон биллэн турар ыал буолбут дьоннор оҕолоноллор, урууланаллар, оҕолор улаатан истэхтэрин аайытын билбэттэрэ-көрбөттөрө олус элбэх буолан араас боппуруостарынан ийэлэрэ-аҕалара муннукка хаайар түгэннэрэ олус элбэх суол. Онон сиэттэрэн билигин мин эһиэхэ оскуола олоҕуттан, ону тэҥэ оҕо саҥатыттан аҕыйаҕы сэһэргэхпин баҕарабын. Дьол курдук бастатан туран оскуола олоҕуттан. Вася уол иккис кылааска үөрэниэр дылы бииргэ биири эбэри билбэт эбит. Оттон эһи оҕолоргут төһө билэллэр эбит? Ичиэгин оҕолор бииргэ биир эптэхэ хас буоларый? Молодецтар барыгытар биэһи туруорабын. Оттон күһүн биһи Васябыт оскуолатыгар кэлбитигэр учуутала үөрэтэ көтө-көтүсэр уонна Васяттан ыйытар. Чара Васенька бииргэ биир эттэхэ хас буолар диэн. Оноҕо Васенька толкуйдуу сатыырдаҕын кыайан эппиэттээбэт. Оноҕо учуутала холобураҕалар. Чара Васенька мин эйиэхэ холобураҕалабын. Аҕаҥ сүөһү өлөрүүтүгэр баран биир буут ынах атаҕалар, ийэҥ маҕаҥҥа баран биир буут ынах атаҕалар хас буолар диэн. Оноҕо Васенька толкуйдаан толкуйдаан баран ээ биллим биллим диир. Учууталлар дьахайым диэн үөрэ Чара Васенька түргэнник эппиэттии оҕус. Биир буут эккэ, биир буут этэптэххэ эмэһэ буолар эбит диэн. Дьэ бу кытыараһыны үөрэнээччилэр баар буолаллар эбит, баҕар эһиги дискэтигэр бааллара буолуо, ону бүгүн киһи ахтымыахайыҥ, бүгүн үөрүү дьоро киһитэ. Оттон эһиги искититтэн биллэн турар үрдүк үөрэхтээх үтүө үлэһит ыччаттар таҕыстыннар диэн алгыспытын тириэрдэбит. Оттон эһиги оҕолоргут тустарыгар ытыскыт тыһын харыстаабаккыт буола дии саныыбын. Баһыыбаларын. Дьэ, мин мага Лидияҕа ти бэлэхпин биэрэрбэр этэн турардаахпын быйыл сүүрбэһис үйэ түмүктэниитэ диэн. Дьэ, даҕаны үйэбит тулуйаары быһыылаах сахабыт сиригэр айылҕабытыгар уларыйыылар таҕыстылар. Ол курдук кэнники кэмҥэ сайыммыт олус итии куйаас буолла. Эһиги эккитинэн-хааҥҥытынан билэн олордоххут буолуо. Оттон биһиги Дьокуускай куораппытыгар быйыл сайын чөччөөрдөн кыраадыстан итиибит түспэтэ. Ол иһин да буолуо кыракый оҕолорбут бука бары пляжка киирэн сөтүөлээтилэр, кырылыыр кумахха тиэрэ түһэ загардаатылар. Онтон биһиги үстээх Васенькабыт эмиэ хаалсыбата. Күн аайы, күн аайы мааматын кытта пляжка барар эбит. Биир үтүө күн мааматыттан бу курдук ыйытыылаах буолар. Мааму, мааму, ити дьээдьэлэр турусуктан иһигэр туох бэлтиир ийэ Онуоха маамата дьахайым диэн ыксыр уонна туох диэн эппиэттэн булбаха ыксаан бу курдук эппиэттиир. Тоҕойуом, ити төһөннө улахан бөлтөҕөрдөөх даҕаны соччоннон баай дьээдьэ буолар, төһөннө кыра бөлтөҕөрдөөх даҕаны соччоннон дьадаҥы дьээдьэ буолар диэн. Онуоха бии Васенькабыт өр саҥата суох туран баран бу курдук саҥалаах буолар. Мааму, мааму, ол эйигин көрөн турар дьээдьэ байдар байан иһэр, байдар байан иһэр диэн. Дьонон күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо биһиги кыракый аанньалларбыт эппиттэринии, эһиги бу күнтэн ылата байдар байан иһин, байдар байан иһин диэн алгыс тылбытын тириэрдэбит. Онтон байан баҕалаахтар баар буоллаххытына, ытыскыт тыаһын харыстаабаккытыгар ыҥырабын. Дьэ кырдьык. Кырдьыга даҕаны бу олорор олохпут сатаа да саһыл саҕалан диэбит кэмнэрэ. Кырдьыга даҕаны бу олоххо ким байан-тайан байылыаттык олоруон баҕарбата баарай. Онтон эһиги ахсынньы 19 күнүгэр бука бары 100% кэлэҥҥит Виталий Николаевич Басыгысовка куоласкытын биэрдэххитинэ, кырдьык даҕаны биһи байылыаттык, тайылыаттык олорукпут диэбит иһэ үөрүннэн эрэ туолаҕа. Онон бука бары кэлэҥҥит 100% кыттыыны ыларгытыгар өссө төгүл биһиги айар бөлөхпүт аатыттан ыҥырдахпыт буолуохтун. Оттон эһиги таһынар эбит буоллаххына таһынан биэриҥ, суох эбит буоллаҕына уу чуппутук олоруоҕуҥ. Маладьыастар!